Miasto to zawdzięcza wiele temu, który rozebrał Polskę. Od tego momentu ściśle związane z wodą, która dała impuls dla jego rozwoju. Powiemy o ludziach rodzących się i żyjących na barkach, o złotym skarbie odnalezionym w kolorowej katedrze i o tramwaju z krewetkami. Bydgoszcz to miasto w rytmie spacerów i kołysania. Od Bydgoszczy do Bałtyku w prostej linii jest aż 150 km, ale zapewne przeciętnemu Polakowi kojarzy się ona właśnie z wodą. Bydgoszcz nazywana jest Wenecją Północy, a to dlatego, że skrywa liczne kanały, rzeki, mostki, co tworzy bardzo urokliwy pejzaż miasta. Miasto leży nad Wisłą, nad Brdą, ale płynie tutaj również kanał bydgoski. I to właśnie on dał miastu nowe życie, o czym za chwilę opowiemy. Za kolu Brdy powstała malownicza Wyspa Młyńska. Dzisiaj to popularne miejsce spotkań przy dawnych młynach Rotera. Kiedyś mogły zmielić nawet 40 ton mąki dziennie, ale skończyły z tym zajęciem w latach 90. XX stulecia. Stare młyny z połowy XIX wieku zostały niedawno zrewitalizowane i stały się po prostu takim fajnym miejscem dla mieszkańców i dla turystów. Można tutaj pospacerować i można po prostu siąść, napić się kawy, tak jak my to zrobiliśmy. Do tego fajne ciacho i o dziwo w całkiem dobrej cenie. Na skwerze często odbywają się jakieś imprezy czy festiwale. To taki kulturalny punkt chilloutu na mapie miasta. Zostaw dla niego łapkę w górę. Co ciekawe, niedaleko za młynami swój początek miał kanał bydgoski, lecz w starym jego ciągu. Dziś jego wylot jest zasypany. Na jego brzegach posadzono drzewa, tworząc niezwykle urokliwy park z technologiczną perełką, śluzą zwaną Czarna Droga. Kiedy zaczęto budować ten kanał, to w Bydgoszczy mieszkało ledwie 800 ludzi. Dlatego do jego budowy trzeba było ich sprowadzić. Budowało go około 8–10 tysięcy osób, tak się to szacuje. A że praca była bardzo ciężka, często staną po pas w wodzie, to dziesiątkowały ich choroby i mówi się, że około 2000 pracowników wtedy zmarło. O jego dziejach opowiada bezpłatne Muzeum Kanału Bydgoskiego. Budowę wodnej trasy zapoczątkował negatywnie kojarzący się Polakom, bo rozebrał Polskę, król pruski Fryderyk II. Że to on doprowadził do budowy kanału bydgoskiego. Owszem, istniały pewne pomysły na budowę drogi wodnej pomiędzy Wisłą a Odrą już w czasach staropolskich, między innymi za czasów Stanisława Augusta Poniatowskiego, u którego taki był kartograf Franciszek Florian Czaki, miał on wytyczyć takową drogę. Przy czym on już wtedy zdawał sobie sprawę, że jest to plan czy pomysł jeszcze niedoskonały i trzeba będzie bardzo mocno go weryfikować. Głównym celem takiego kanału było połączenie nie tylko Wisły i Odry, a jeszcze szerzej wschodu z zachodem Europy. Trzeba pamiętać, że w tamtych czasach to rzeki były autostradami, wykorzystywanymi do przewozu ciężkich towarów. Drogi były powolne, niewygodne i niebezpieczne. Przekopano więc blisko 27 km i postawiono 10 śluz, by zniwelować różnice wysokości poziomu wody. Z czasem wykopano nowy kanał, bardziej odpowiedni dla rosnących potrzeb żeglugowych. W początku XIX wieku rozpoczynają się zadrzewiania terenów nad kanałem bydgoskim, co jest związane m.in. z potrzebą umocnienia brzegów. A wiadomo, że korzenie będą umacniałe. To jest raz. Po drugie, powstaje dzięki temu też przepiękny park. Jak powstaje piękny park? Ludzie mają coraz więcej czasu, no bo też mniej pracują. To są oczywiście przemiany w społeczeństwie w wieku XIX. Tak na kanwie przemysłowej potrzeby wyrosła rekreacja i sposób na spędzanie wolnego czasu w parkowych kawiarenkach. Dziś przykładem tego jest pyszne Bzd Cafe. Polecam włoski deser affogato, w którym gorące espresso topi gałkę lodów. Przepyszne. Robiłam tu dla Was nagrywkę 3 miesiące temu i tego balansującego gajakarza jeszcze nie było. Mamy szczęście, 2 takie rzeźby pojawiły się w tym czasie. Czy te figury bydgoskie zyskają sławę wrocławskich krasnali? Inna pojawiła się na ulicy Jatki, a wszystko zaczęło się od linoskoczka. Za mną słynny pomnik przechodzący przez rzekę autorstwa Kędziory. Powstał w
W 2004 roku z okazji wstąpienia Polski do Unii Europejskiej trzyma w ręku strzałę, a przewieszone ma sandały, które nawiązują do innego słynnego pomnika bydgoskiego, czyli do łuczniczki. A przechodzi przez brdę, nad którą wznoszą się piękne budynki. Za mną zabytkowe magazyny zbożowe, jak dawniej mówiono o nich śpichrze. Widzimy tutaj 3, choć kiedyś obok stały dodatkowe 2, a w ogóle w Bydgoszczy było ich aż kilkadziesiąt. 2, których obecnie już nie ma, spłonęły w 1960 roku w wielkim pożarze, nie dało się ich uratować. Natomiast są plany, aby je odbudować. To bardzo dobra wiadomość. W obecnych mieści się muzeum, do którego serdecznie Was zapraszamy. We wnętrzach można zobaczyć spalone śpichrze, ale oczywiście nie tylko. Na niezwykle estetycznych wystawach przedstawia się dzieje Bydgoszczy od czasów istnienia osady. Duży nacisk położono na czasy międzywojenne, gdy miasto intensywnie się rozwijało, łącząc różne kultury. Inny oddział mieści się w przepięknym białym spichlerzu na Wyspie Młyńskiej. W tej budowli z XVIII stulecia przeniesiesz się w czasy dużo wcześniejsze, bo to oddział archeologiczny. Odnajdziesz tu skarby z epoki brązu i żelaza, ceramikę, ozdoby czy dawne uzbrojenie. Są też rekonstrukcje pochówków ludzkich. Unikatem jednak jest szkielet psa. Pogrzebano go we wczesnym średniowieczu. Jeszcze raz podkreślimy, że wystawy są tu przygotowane z wielką starannością i bardzo nam się podobały. Nigdy jeszcze nie spacerowałam wśród takiego skarbu. 486 złotych monet odnaleziono niedawno podczas badań archeologicznych w tutejszej katedrze. Najmłodsza moneta pochodzi z 1652 roku, więc pewno ukryto je w czasie szwedzkiego potopu. Do tego też przepiękna biżuteria. Niesamowite. To jak? Szukamy dalej? Bydgoszcz z zabytkami sakralnymi nam się nie kojarzy, ale ta piękna katedra góruje nad rynkiem, a że usłyszeliśmy w muzeum, że warto zerknąć, to postanowiliśmy wejść i naprawdę jest zachwycająca. Te malowania są po prostu prześliczne i robi to kolosalne wrażenie. Wymurowano ją już w XV wieku. Gotyckie sklepienia oraz ściany pokryto barwnymi i niezwykle odważnymi jak na polskie świątynie kolorami. Mieni się tu purpura, błękit i złoto, tworząc harmonijną i niespotykaną całość, przywołując na myśl sklepienie w kościele mariackim w Krakowie. Zdecydowanie zachęcamy do wejścia. Bydgoszcz przyrównywana jest do Wenecji z racji rzek i kanału. Powiecie, że z tą Wenecją to przesada, no i faktycznie miasto może nie jest w ten sposób zbudowane, może też i widoki nie do końca takie, ale trzeba zaznaczyć, że jeszcze kilkadziesiąt lat temu takich barek, jak widzicie za mną, było tutaj mnóstwo. Stała jedna przy drugiej, tak naprawdę zimować musiały w sąsiednich miejscowościach, bo nie mieściły się po prostu w Bydgoszczy. Było ich tak wiele. Robiły się tutaj korki jak na kanale Grande w Wenecji. Dlatego właśnie to porównanie jest w jakimś tam sposób słuszne. A wiesz, jaki budynek był kiedyś najbardziej zaludnionym? Zimą wszystkie barki stały przycumowane do brzegu, a ludzie musieli się gdzieś zameldować i czynili to właśnie w tym budynku przedsiębiorstwa żeglugowego. A na tej barce po prostu było życie. My teraz nie potrafimy sobie tego nawet wyobrazić, ale rodziny traktowały to jak swój dom. Dzieci się tam rodziły, rodzice pracowały, one uczyły się od maleńkości tego życia. Było to dość hermetyczne środowisko, bo oni między sobą się najczęściej żenili, właśnie wodniak z wodniakiem, rzadko wodniak z lądowym. Więc to taka cenna, naprawdę cenna lekcja i pamiątka przeszłości. O tym jakże innym życiu usłyszysz na barce Lemara. Dziś to muzeum, a kiedyś pływający dom rodzinny. Przy probie marynarze śródlądowi, pływający jak Polska długa i szeroka po rzekach, po kanałach, kiedyś to było zjawisko zwykłe. Jest jeszcze film Ludzie Wisły, tak końca lat 30., krótko przed wojną. To jest taki trochę równolatek naszej barki. Kiedy ten film był kręcony, nasza barka była budowana. Kiedy nasza barka zaczęła pływać, film wszedł do kin.
film wspaniały. Takie łodzie towarowe nie miały swojego napędu. Były holowane na przykład przez parowce lub nawet przez samych szyprów, idących brzegiem i ciągnących je za linem. Były ówczesnymi pociągami z ogromnymi ładunkami, od zboża przez cukier po samochody. Kobieta żyjąca na tej barce śmiała się, że jechała ona samochodem z Syrenką lub Warszawą po wodzie. Jeżeli ojciec odziedziczył barkę, to na niej żyła cała rodzina. Czyli zdjęcia dzieci wychowujących się na pokładach właśnie swoich pływających domów, czy w swoich pływających domach, czyli dzieci z barek, z naszej okolicy, z naszych tutaj różnych bydgoskich rodzin. Ten chłopiec niedawno nas odwiedził, dzisiaj ma około 60 kilku lat. Kiedy dziecko miało 7 lat, opuszczało barkę i szło do szkoły, mieszkając u dalszej rodziny bądź w ochronce. Takie były realia życia jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Niektórzy nam przynoszą pamiątki ściskające za serce. To jest Rajmunda, dzisiaj już pana, starszego pana Rajmunda. To jest jego zabawka z krainy dzieciństwa, czyli też wychowywał się i bawił po szypersku. Takim właśnie stateczkiem. To był holownik Leszcz. No, warunki były bardzo spartańskie, ale ci ludzie dzisiaj mają niektórzy po 90 lat, czy ponad 80 i wspominają te lata dobrze. Tym bardziej, że pożegnaniem z pokładem był dramatyczny czas nacjonalizacji. Upaństwowiano te barki. No i wszystkie właśnie prywatne w tej Polsce bierutowskiej, stalinowskiej przeszły na rzecz państwa bez odszkodowań. Tych ludzi po prostu wyrzucono z ich... Za pieniądze to ich serce bolało. Dokładnie. No i nawet to miało takie swoje metafizyczny swój wyraz, bo na naszej barce, która ma nazwę Lemara, od rodziców właśnie Szypra, no to ta nazwa została urzędniczo zmieniona na Rzet 2115. W tej Bydgoszczy jest wszystko na wodzie, więc i spanie na wodzie. Pierwszy raz taki nocleg, śpimy w domku Waterhouse od Lamare. Polecamy gorąco. Zobaczcie, jaki widok. Pogoda się trafiła idealnie. Będziemy korzystać. Tak możesz doświadczyć falującego życia, ale z wyposażeniem z XXI wieku jest wszystko, czego potrzeba, a niektórymi barkami można nawet wypłynąć w rejs. Dziś będziemy się bujać. Nic nie było czuć i spało się wyśmienicie. Masz ochotę? Napisz w komentarzu, a my polecamy. Sumują one na Młyńskiej Wyspie, skąd blisko do historycznego centrum miasta. Rynek wytyczył już król Kazimierz Wielki, za co zresztą bydgoszczanie wystawili mu ogromny pomnik stojący niedaleko rynku. A tak w ogóle to jest najcięższy pomnik tego króla w całym naszym kraju. Waży bagatela 3 tony i do przewiezienia zaangażowano wojsko. W mieście jest sporo ładnych murali. O nich oraz o innych licznych atrakcjach piszemy dokładniej na blogu, więc zapraszamy tam. Wracając jednak do rynku, wiedziałeś, że do XVIII stulecia on również był na wyspie? Pod miejskimi murami wykopano fosę. Dziś otaczają go piękne kamienice, a najstarsza pamięta nawet XVI wiek. Właśnie idę sobie południkiem, a dokładnie południkiem XVIII, kiedy rewitalizowano stary rynek w Bydgoszczy, to poprowadzono symbolicznie właśnie ten południk. Na jego końcu jest zegar, który wskazuje czas prawdziwy Bydgoszczy. Latem wskazuje on aż o 48 minut wcześniejszą godzinę niż nasz oficjalny czas urzędowy. Nieopodal jest jeszcze jedno muzeum, ale o wiele lżejsze gatunkowo, choć niezwykle ważne z punktu widzenia higieny. To Muzeum Mydła i Historii Brudu. Opowiadają tutaj m.in. o higienie starożytnych Rzymian. Wykorzystywali oni takie gąbki zwane ksylospongium do wycierania swoich tylnych części ciała. A poważny problem, bo one były dosyć drogie, no nie każdego na taką gąbkę było stać, więc czasami zdarzało się, że w publicznych publikacjach były one wykorzystywane wielokrotnie przez wiele osób. Później było niewiele lepiej. W średniowieczu naukowcy odkryli, że poprzez nasze pory w czasie mycia one się poszerzają i cały brud tak naprawdę wchodzi do naszego ciała, więc postanowiono się po prostu nie myć. Dopiero odkrycie bakterii w XIX wieku zatrzymało to dziwne myślenie. By ucieleśnić muzealne nauki, stworzysz tutaj swoje własne mydło.
A to nasze dzieła. Spacerując ulicą Długą będziesz podziwiał śliczne secesyjne kamienice. Kiedyś kursował tu tramwaj, a dziś stoi tu taki unikalny egzemplarz. W zabytkowym wagonie tramwajowym rzecz niezwykła. Fast food, ale w ciekawym wydaniu. Bagieta kreweta, gdzie można zjeść takie krewety z chorizo. Bagietę krewetę, którą wzięliśmy sobie na pół i jeszcze fish and chips za chwilę przyjdą. Także coś bardzo ciekawego, unikalnego, szybkiego i nie za drogiego. Najlepsza była bagieta kreweta. Pychota. Skoro już o pysznych rzeczach mowa, to przytrafił nam się kulinarny rejs. Dla niego zresztą przyjechaliśmy do Bydgoszczy po 3 miesiącach. Płyniemy z Pordonu Wisłą, wróciliśmy w to miejsce i zaznajemy cudownej sprawy, cudownego rejsu kulinarnego z panem Piotrem Lenartem, który przygotowuje niesamowite lokalne strawy sięgające wieków wstecz. A cała sprawa tutaj to zaproszenie nas przez Polską Organizację Turystyczną i Kujawsko-Pomorską Organizację Turystyczną po naszych mistrzostwach vlogerów zwycięskich. Bardzo dziękujemy, niesamowite przeżycie, a co najlepsze, każdy może to przeżyć, bo te rejsy są już organizowane dla wszystkich. Można się załapać w kilka różnych miejsc właśnie z taką samą strawą na stołach i po prostu zaznać tego. Polecamy. Jedzonko było wyśmienite. Był bigosek według dawnego przepisu, zanim wszedł pod strzechy i dodano do niego kapustę. Lokalne sery, kaszanka, wyborny chleb i pyszne masełko. Jeżeli będziesz miał okazję, to zdecydowanie zachęcamy, bo była to uczta. I to w takich fantastycznych okolicznościach przyrody. Pozdrawiamy!